Korea Selatan tengah berjibaku memadamkan kebakaran hutan yang melanda wilayah Tenggara. Diketahui hingga hari ini kobaran api masih membara. Api tersebut semakin menyebar dengan cepat imbas angin kencang dan kondisi kering di daerah itu. Peristiwa itu dilaporkan menjadi kebakaran hutan terburuk dalam sejarah Korea Selatan. Akibat kebakaran tersebut, 16 orang dan 10 korban lainnya mengalami luka-luka. Kebakaran itu juga memaksa ribuan warga mengungsi. Diketahui, 12 korban tewas berasal dari kebakaran di Kabupaten Uiseong. Sementara itu, 4 korban lainnya tewas akibat insiden kebakaran di Kabupaten Sancheong. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.